أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم. Бер-беребеҙгә иртән тороп, бер-беребеҙгә һаулашырға и бер-беребеҙгә һәр ваҡытта, һәр ваҡытта, көнө буйы тигәндәй, ҡулдарыбыҙға килгәнсә ярҙам ҡулы булырға өндәйем. Рәхмәт һеҙгә, байрам менән һеҙҙе бөтәгеҙҙе.